Bonjour les amis, c'est la nature promet et aujourd'hui nous allons vous donner un petit truc pour observer et filmer les oiseaux facilement. En hiver, grâce à une mangeoire, on peut facilement attirer et observer les oiseaux pendant qu'ils mangent. Nous allons vous montrer comment en fabriquer une. Voici les planches dont nous avons besoin. Nous avons besoin de 5 planches de 27 sur 38 cm. Pour plus de détails sur les mesures, allez dans la description. Et pour terminer, le toit. Et pour finir, on met une couche de vernis pour protéger des intempéries. Et voilà, une fois la mangeoire terminée, nous l'avons placée en hauteur, pas trop près des arbres ni des murets, pour que les chats et les renards ne l'attaquent pas. Pour pouvoir observer les oiseaux de tout près, nous avons fixé une caméra sur le côté de la mangeoire. Est-ce que l'image est bonne? Un peu plus bas. Avec la tablette, on pourra contrôler l'image et observer les oiseaux qui mangeront. C'est ici que se termine notre émission et revenez vite pour une nouvelle vidéo.